Smisha Conor Mahdy. Smisha Mark O'Reilly. Agus Nochtann WiSE GUY. Bhímar gira AD le crothú le haid na daoine óga in Éireann agus bhímar gira obair sa job atá croíoch. Déann siúlam hart an cathair agus tógáil pictiúirí agus ag bailú inspráid ó na daoine atá ag an áit. Targam pictiúirí an sin nuair bhí mé san ifig óáile. Nuair tána designs déanta bíon córa gcuin i gcónaí le Vineo T-shirt printing company Dublin ag Fairview. Le chéile ranómid an designs déarnach. Téann an printáil an sin AD de ord caighdeán. An aimimetá ag WiSE GUY ná chun daoine óg na Éireann ag spreagann chun a bheith bródiúil as an tír seo agus gan a bheith bortha faoi céir de tairisiúil i America agus Sasana. Cuirmid na design suas our website WiSE GUY Dublin agus nuair atá na háirdaithe ar fad iste paáil agus postáil na héadí mu Téann. An aisling atá againn ná chun siop WiSE GUY oscailte le club night seachtainiúil WiSE Nights. Rálinn ar chur éadí a feicáil fud an cathair, come on.